Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo ia sofau. A mai so tapo inga tama matina matua. Fela no mo mai ai tato fasalonga le nei tulapo. Malo le soifua o sine fa. Eilo ai le so le tulanga o yele mta upuna bantu el taitai o le HRPP i le whamasnonga. Whasanga i le fonga whetalai o le Parliament o Samoa le sunga papali i li o ta eumaspau. Na afua mai na ua palota i le fonga whetalai o le mota i le palota o le pasia ina o le tulafono whaavai o Samoa. Na afua mai na ua palota i le fonga whetalai o le mota i le palota o le pasia ina o le teuteunga o le tulafono whaavai. O manatu ai taitai o le HRPP sa le tatau o na palota le fonga whetalai. Peta in saunoa le fonga whetalai i le nata e au le palemene na ia fesilingia le fionga i le loia sili o le malo ma fautua ina ia i le sao lona i tu malo e au ai o na palota. Talu o le palota e pasi ai teuteunga o le tulafono whaavai o Samoa ma faita wai ma le palota lango a le fofonga whetalai. O le soe vala awai le whamsinonga mawalunga mta upul nei o lo tula iai lo ia a le la tu loa mo le fionga le fofonga whetalai o le mauta. O solonga le leia i nei le sapalai mo le wila whaasosoa mo le motu nei o polu. Ina ua muta ai le asona na fie pe o na fuafua le tulanga o whaalawalawe whaafua se i lea na iei Samoa. Talu mai le astolta sil masina talu ai o mati i le asolua iwa o Aperila. Ma whaau ngā ai a filisi e lima. Mo le whaatontonu ino le wila le totelo le tuna o no nofo le motu nei o polu. O le pe o le wila ma taunu uai le pulenga i le whaasosoa. E ola whaasolo e iei ainga ua whaulu tuai la tau talo sanga, mo se tau i o mea tō tino nā whaina mai ai le peo le wila. Sauno ai le sui o le ofisa o whalawlawe tupu, le fionga le ala i Salano Francis Brown leo pena. E na ala se fulu talo sanga ua tau nuu atu talu mai le vai aso talu ai, o le nala sanga e ao fiai ma pisinisi. E le whailo ingal pulenga ma le o whaasalauna la tau fola fola i le fsosoani le malo. Mo le avesea leo tiute o loa e taunu umai le tunu e pe o afi wha leo ma isi me whai ngā ringa i so o tanga i le maua o le wila ma ngā waa iei ainga ai o le au whai pisi nisi. Inisi o talawa mai a mamoli aloa i ane ai le vai aso nei le sui wha au lioli o le itu malo vai singano numera lua i le ainga o le wha tuatua le tua Samoa o tasi po le fas le fionga a tanga loa Leilua tupo afa. O le itu malo lea o lo fai pule mai ai le fionga i le malasi tonga manga tafito o le Minstown tanga ringa o le soifua maloloina. O le tu malo fo i leo lo iei a fio anga o whanga sa taua ma papa i sa taua. Ma pati pati ai le fo i la sanga o tāpenanga le fas mol pano ta tele le tunu o lo loma o lo o whailonga fasili pea le taimi talu o na tutuli ese ma le taita inga o le malo le toa lua se fulo o fai pule o i tu malo e lua se fulo le tunu. O le vaenga to atele le nao le fas, o la tau whaaua wainei o na whi nau le toi tūlai mai, o lana whai ngā malo le tau unga o le palo ta tele. Na mo le mawina ai le tau whai mumoliane o matai o i tū malo, o i lalo le HRPP, mai tū malo Minister Kabineta, o avane alo i o la tau sui whaolioli, mo le whili ngā maia sa mo le palo ta tele. Inisi o talai o mai nei wa se fulu tasi meli lau pasese, wa fea le taulanga wa awa pia talu mai le amtanga o le tausanga. E au fiai meli e lua len tau nuu masino i anuali. Tolu i siva an tau nuu i le masina o Februari. Ma le tolu n tau nuu mai i le masina so so o ai o mati. Ai mo le masina la vai ele nei o apelila wa tolu meli tau nuu i le wafu i matautu. Peita e wa amata ta pena i fo il pulengo le wafu. Ma ofisa o tulisi ai o le company waa. Ma fai pisi nisi mo wa ala tamai o le masina fo wa me. I le aso sultolu ma le aso sulfa. O wha amawina o le tele la tangata malanga mai i Samoa. Pei ona wha amawina i malanga mai wa lele. Pe ona moli mawina i masina o mati. Mai le se fulu fitu afe tangata malanga mai. Na le fitu pasene o le nawhai tau au whai. Na malanga mai wa asamia o fiai meli la upasese. Wa awhai la ma wa afmlanga i le vau motu wha vau malo. E se fululua masina o le whaasalang whawhal pui pui. O le tina talavoia Sofia i kena sio amen. O vaiva seuta malufi. O le tina lea na tula iai mo le vlawina o lona whaasalanga. I lumo le fionga o le whaamsino Justice Clark o le whaamsino ngā mawalunga.
Ilana whaai unga tustusia, o Sofia na loe a silon to olua whalpuipui tan malala. Ile masina o November a solua tolu o tau sangata luai. Isia ki masani a leo whalpuipui na mawai se me wha pipa pae. Ile vai olo na ofuai. E tatala atu olo na na ipepa ila po ziplock e lua. O le si pepa e malo pe se maa. Ai o le si pepa e iei mea pe ini maasima. Na iloa lava e leo whala au whaasaina po aisa. Metaferamen malongo ai loa leo. Peita ina su e leo le taavale a Sofia. Mama wai fo isi pepa ila e lua. Wha maonia o isi fo i pepa e lua na maua ile vai o lono ofu vai. O aisa umatusa ma le tesi fitu wha kalama mamafa. O le tina ia Sofia e lua na alo na wha au umai le University wa Samoa. Ai o se tausi soifua wha au uina registered nurse talu mai le lua o lua. Ile mo le mawalo na to lua o se tina e alo fam fi le mu. Peitai o le onga o lana ngau inga na mōri mawina ai lo na afia. Ile soli tu la fono tau whala au whaasaina. Malona avatu whaana na ili whalepuipui. Ele Italia Justice Clark lana tal sanga i whaapawhala le whaasalanga. Talu na tanga ili whaamsinonga ili mamafa o soli tu la fono. O afianga ya afia ili whaamawai mai lana ngā luenga mtanga luenga le suifua malolo ina. Ma isila asanga ya vanoe tue ngalue ai whaafo mai. Taluele ngata ina ia tau mawhai e whaana nāwhala au whaasaina ili whalepuipui. Ise e wala whaavalewalea mō lona to aluolo o tāwhia foi i tua ingo whala au whaasaina. Mātangi ai lona tofo i leo whalepuipui ma le avato o aisa il mea o iei tangata na loka atu foi o whala au whaasaina. Ma te e nā i el whaamsino o tālsanga mō le whaapawhala o whaasalanga. Peita aina talia e le whaamsino o tālsanga le loia e amata whaatatau whaasalanga o Sofia mai le lua tausanga. Maawa ese ai le tolu masina i ona i tūle lei. Wha masina na wa ese lon Salamo, 5 masina na wa ese le wawe i oi molianga, ma toi ai le sfurulua masina. Maawa ese wa yaso na tau fiai i le wa inga leo. Wafa yaso sao tina toi nei, le tina talavau i tanu malala. Samoa nalo Samoa Entertainment TV i le nei tula. Whaftai tapu e mai. Whapoponga i le taimi la nei i le aso atai au e whaasoi fuaia.